Molo tata kunjani namhlanje? Molweni sisiphilile kukho nto njani? Siyaphila tata kuhla khona. Namhlanje sicela usicacisele uba sidibene ngaboni kulo msindi. Namhlanje kulungiselelwa ukungena kwenkwenkwe yalapha yokugqibela engumntana wokugqibela. Ngokwesithethe ke sasimakhumeni ombathana omatshana xa sibonanza abathotha injongoqobo samfundo othomela kamatsho obhelisi omatshini ibheka afuna uzibiza ke izinto kuba kukho abantwana into esidibene ngayo besike sadibana singamakhumbi siqulunqa ukuba lo mntana asiwe ebudodeni. Into esizenzileyo ke kukuba silandele umthetho karhulumente nomthetho wokuhlala. Okarhulumente kufuna umntana abe uyamelana neminyaka uyajonga into yoba kwesi sifo sikhoyo i-COVID ingabe imeko yakhe injani nokujonga into yoba i-HIV and AIDS imeko yakhe injani. Ethamsanqeni ke xa besisiya kunompilo kufumaniseke ekulungele ukuba angaye ebudodeni. Kungoko namhlanje sisithi kuba siliqabele inqanaba lokuqala silungiselela inqanaba lesibini ke apho azafika ebudodeni. Sidibene ngaloo nto namhlanje. Ngubani tata wena umntwana apha lo mzi? Kulo mzi sikungoku kusekhaya khulu kulapho abantwana bam bakhulele khona. Kulapho abantwana bam njengoba ndinowam umzi banekhaya labo bona bathatha isigaba sokokuba zonke izinto ezinxulumene namasiko esithethe sabo ziza kwenzeka apha kuba lo mzi iimfanelo zawo zenzeke. Ndingunyana omkhulu ke kaTjwaleni uJohn Nonkwe kwakunye noMemfana Dayina Butulosha. Into ebanga ukuthi uJwaleni unina uNoyo wamfumanela eTjwaleni washiya inimba eTjwaleni waze wangutshwaleni. UNoMemfana yena ukuvela kwakhe ungayibona intombi yam ngenkulu inemimfu ngenxa yoba unina khulu wayenemimfu kwathiwa ke nguNoMemfana. Ndingunyana omkhulu ke wabo. Ndalekela uNoya bathini ibe ndim ibe nguSikhumbulo ongasekhoyo ibe nguNontandazo kubizwa uba nguTowise emva kwakhe ibe nguSithembile igqibelela ukuthi ke ibe ngu7 uLindile Mpotoloshe. Ze mna ndabonwa yintombi yasemanqamseni salizwa ngabantwana abathathu kungelishwa ke into yoba unina walo mntana akasekho ungamphefumlo wakhe ungalala ngoqobo. Silizwe ke nguAsanda Mpotoloshe ongumafungwashe wabo owalekelwa nguNomlonyana. Intombi yesibini umgqalana umgqutswana intombi emincinci madoda ze yena ibe ngudlele ubudlelwane Mpotoloshe. So sidibene ngalo mntana ke uliphela ubudlelwane Mpotoloshe engenomzukulwane ke ongumGastolistofus umgazo. Uziva njani ngeminyaka? Yho hey kudala ndisolosola inomahluko kakhulu olu usuku. Andazi noma yinto uba ingumntana osuke eqhagini kumna. Ukhona umahluko lo ngumntana we-11 engimulusa abalishumi endibulisileyo baquka abaninawe bam baquke abatshana bam baquke abazala bam baquke isizukulwana sam. Ndiyaqala ngqa ukuba ndibe ndiyolusa. I was very emotional xa bendimbona esiza nontangandini bakhe. I was very emotional xa bendibona intombi enkulu indikhumbuza unina. Ndikhumbula into yoba inoba ebenothini xa bembona namhlanje. Enye into endikhathazileyo kukuthi wayibona kwangoko madosi into yoba akazukuba nalo ithuba lokumolusa lo mntana. Wayenamabhongo kakhulu. Ndizimisele into yoba ukuwonga unina ongasekhoyo kuba yonke into endinako ukuyenza kulo mntana ndiyenze ngalo mhla woba engena. Kodwa kunjalo
ndikulumkela into yoba kufuneka kulo nyaka uzayo njengesenza grade 12 nje akwazi ungena eyunivesithi okanye tertiary institution. Nkosi. Oh, alright. Asikho kwi-council meeting ke ushwangathela nje kancinci. Ushwangathela nje kancinci nomazombalwa uRhalim uthini? What do you mean? uRhalim uthini njengale mini yanamhlanje nemini eziqhubekayo uthile umgidi? Amazwi azazigcina ngawo. Asandovika umbuzo wakho. Sicela ushwangathele usiphe amazwi okomeleza abantwana bakulo saluka abanomphapha ngawo. Into endisoloko ndiyithatha apha efemelini kukuba indlela endikhuliswe ngayo yindlela eyahluke kakhulu kwindlela abanamanye bakhulisa ngayo. Apha sifuna ubanika khumsha to break the cycle of poverty. Sikhule thina sisokola kakhulu. Uba njengoba mesiloko ndibabalisana abantwana bam, niba kwakubakho iintsuku esilala singatyanga. Xa wenza ke umntwana oyindoda uba ngamantombazana ngasekulo mgama sibabeke kuwo nonina bangazi babuye umva ngokushwangathelayo ke into yoba mabawunyuse umgangatho babe sisibonelo efemelini, babe sisibonelo kuluntu, babe sisibonelo esizweni. Njengoba sisenza indodana abe ngumntana othobekileyo. Indoda ke ngumuntu okhusela abadade wabo, ngumuntu omela isizwe sakhe, ngumuntu omela ifemeli yakhe. Sifanele ke umahluko ocacileyo. Kamabhetela sebulela ngexesha lakho. Camagu xosile.
uxolo ngonile kuwe dali, ngonile kuwe dudu. Koto mine
betile aibo kodwa mina ngilobile kodwa mina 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 betile aibo Bye.
Ayiyodwa wena ungenza umuntu mangikhuluma noma ungithembi mntakwethu. Umuntu ungenza umuntu mangikhuluma noma ungithembi mntakwethu.
kumthatha kanjani uthatha imali yami manje ufuna ukuyibuyisa kumthatha kanjani
nayo italugu tungalashite enkinga nayo italugu tungaphilizi enkinga nayo italugu tungalashite enkinga nayo italugu tungalashite enkinga nayo italugu tungaphilizi
futhi ngonelise ngalutho iqiniso ukuthi umuntu akabongi ngeke futhi ngonelise ngalutho ujabuliswa yini na kusasa nizotamba amanga kusasa nizotinga intombela kanti mkhuba yena kwalo mfundisi wakhe ulanga kunyunga abe makhumeni oqesiwe kwamajala emakhanda nyawana bananza izakude ngomntana wethu nizosiza masakude sithi ngolixesha loba masiqale sikhupha umntana endlini simfake ekhaya sabe simfake ekhaya umntana sithathe ibhoko simnike siphinde sithathe abafana basenzele ilento igusha yolungiselela omama mhlawumbe masitsho umntakwethu ndingene kule ndawo atsho kuyo isizathu soba sibe negusha iyaziwa apha esiXhoseni ingakumbi apha emakhumeni into yokuba xa inkosikazi iqala ukwelusa ayinalungelo lokungcamla kule yomngcamo kanyana wayo into esiyenzayo apha emakhumeni siye sibe ukunqanda umama ukuba angaphazani anganyoluki simnike eyakhe itangutyaba sinenkabe-gusha ke siyibekele loo ingabi ngathi sidala isiko eli inoba masiyicacisele nto apha ekuhlaleni ke yaphantsi bakho impazamo sayilungisa kodwa ke umntu ufuneka ayilungise impazamo into eyiqeleyo so kuloko ke umntakwethu sithi kunegusha esizayiqalela umama lapha nangona engasekho nje bakhona abantu abazawuma endaweni yakhe senziphendulela le nto kungathiwa hayi siyamazi umama lapha akasekho kodwa ukhona ngokomoya bakhona nabaninawekazi bakhe bakhona nabakhuluekazi bakhe abamele indawo yakhe sithi ke mayingaceni iloo ndawo asibulele singangenani ke mathana ngiyakhokhela ukuthi size kude enkosi ixeshini ukusazisa uba ngoku singena kwesi sigaba njengoba singena kwesigaba zizawuhamba kanjani masibe nombulelo kule ndawo and sibulela siba makadlanza asinanto ukufuyana sikwaqesiba malunga nale napha kwagcina uyayikhumbula wena mina ndinola wena amakho bulela ibahle umama kancamle kwena yaziwa nguwe yasiza igqako lomsiko asenza igqaka ecacile elithi ke
siza kwamkela isiporo usinika sona. Asizukujika, asizukuthi kutheni. Sizahamba esiporweni ngoba usahamba esiporweni. Umzonga madli umamba uzele akancami nekwekwe. Izinto zalamzala. Asigcike. Ubuye nawo Utsho. Akekho utata owalekela uba utsho. Unganibambi la mkhinqo mani ikho nto bendingakhange ndiyithande phansi kwezenzo. Sizawulamla abantakwethu aba andikabaxeleli. Ngumzi wenkonzo le ndithetha le nkonzo le. Inkonzo le ayileyithile iBhayibhile. Xa siphethe le nkonzo simele basibengcwele. Sasike babekho ke abaphukanekayo. Abantakwethu aba ingathi bekusoyikwa bona ke kwagezwe emvaneni. Sawunika ke ngqe. Kodwa ke kwelo gezo kuye kwanantsikwa nje lula ibona masiyala lungiswa nje. Aselingenzeki ke ayomitya wena masithi ke akukho tatana oza kwaleka umsundulo kweli alqaba umgcele. Methuna asibulele utata uJobu sewagqibile wonke amagama kuyo yonke into eyenzekayo apha kwekhaya kulo msebenzi sikuwo namhlanje wesintu wesiko lesithethe sisonke siyabona yonke into sisuka siqale nawo futhi sawuze siyogqibela nawo ekupheleni sawo sithi basiqineni kuyo yonke into apho konakala khona kwawulungiswa phambili mambathane Kudul sikhona samsho. Singangena nto baba. Apha ekhaya ke asisebenzise ezimela siphumela. Yebo mkhona. thatha isitulo kwakho fundisa thatha isitulo kwakho thatha isitulo lekhaya Ukwenza balentwana. into ndawona ngoba Yazoyike eziphume etasini ba eziphume etasini ziyalungisa. Ngantshulu izolo. ayithi yakhala ke sineza lapha ekhaya Ikhela umuntu kanti izophendika. Umuntu ayikwazi. nazi wafa Ayibina lezo. Hayi ngaka awukhonyina ngokwakho tata awukhonyina ngokwakho xa ingaka le bhokho Incede ndikhonyele. awukhonyina Hayi. Esayi nomphezulu emsinyana. Yithi xa unamasikili ngosijoba wenu sasuka kulelo ntaba hayi lo xa ingakhonya umntwana umncedise nawe utsho ngokwakho xa ingaka hayi ndingakhonya mna wam ndingakhonya kwam hayi ndingakhonya kwam usuka pha wena izolo. hayi izolo elinye nothi izolo Uyava kuyandifonda. asiphume ngaphandle Oh, ngale ncima yakho ayikafumani. uyava yakhala ibhoko bunjelwane nyanakazi ukile ozalwa ngutshwaleni utshwaleni ozalwa ngumpungwane ozalwa ngulonto azalwe kuzulu azalwe ngunkotho uphume ungathanda ukwesela umathaya amakhanda nyana noza uthi namhlanje atha kusayintabeni uyokwenza indaba
indoda ezogada umzi osebakhulile hayi umzi kakhulu kuphela umzi wabaphuma phela landulaba ile zawukhetha ukuthi mhlawumbe sebenza lasokwenzeka lapho uzamngamisa kuyo sikhathi ukhona sikhathi wakhe oza usebenzisa kulethi sithi amaphuma nabazadala amasebenza hamba nazo okwenzeka sebenza awugade lokukhusela kuya umoyeni bekhosi indoda umuntu ophathelene ikhaya yakhusele awuyindoda woza nemntu ndisikwazi nawana kwenza ube umahluko indoda umuntu enekhaya iyalikhusela indoda umuntu owenza imicimbi yakho kwayo umcimbi kokubonintana unomkhona umcimbi wakho kunenye umcimbi wakho kunemibhelo umcimbi wakho kunemebhakula nenkomo uzafumana ukulunga kwenkomo uzungathi kenza senza umphilisi wesizwe umphilisi sikhulubele mahluko akukho zongayenza sifuna ufuzo olukhulu sifuna utshwala phezulu ukutya naphezulu athile ngitshwala kwezimali utshwala kwengqondo ukubeka ukukhathalela umuntu ukuhoya umuntu ungayenzi into embi enkulu uyaba ulihleli ubangela umuntu uba nemini uma ezonyenza ezinethi kanti ngeka kubuyela nje ezenza yabuza yake lubuza ngathi hayi athi ewe akangivile ngathi bele mntanami lo uyabethi ngibalotshana ngibeke ngandibetha into ngobanye abantu oh buza ngiphendule njena bayi hayo njengoba baloni fenda munwasa hayi uyaba baba yakulo kole banwasa siyena ngingabana fenda munwasa bizaba hayi kunwasa nomzeleyo